Bienvenidos a tu canal Tengo Mucho Tenis, y hoy en Tengo Mucho Tenis el sonido del golpeo. Sí, ¿os habéis fijado que cada vez el golpeo, el sonido es más estruendoso? Es ¡pau! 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 Y ya no es como antiguamente, que era... ¿Por qué? Porque se aplica ahora mismo, el tenis actual es golpeo. Los aficionados lo tenéis que saber, ha cambiado, ahora es mazo, pa, pa. Las raquetas incluso creo que están diseñadas para cuando se le pega una cierta potencia, el sonido es totalmente diferente que cuando bloqueas y cuando, cosa que es de utilidad a alta velocidad, que tú sepas cuando le has pegado perfectamente una bola, no tienes que calcular, ya sabes con el sonido que esa bola está bien pegada. Así que una raqueta de alta gama os va a ofrecer, aparte de todas las características de una raqueta, un sonido adicional cuando el golpeo es bueno. De ahí que siempre recomendemos utilizar una raqueta de primera gama. El golpeo y las cuerdas también han cambiado. Cuando una raqueta está diseñada para liftarla, las cuerdas necesitan una característica. Cuando tú quieres pegarle con mucha potencia y liftado, otra característica. Cuando simplemente quieres bloquear o cortar o mucho liftado sin potencia, te haría falta una raqueta u otra. Son características que tenemos que ver. El sonido de la raqueta actualmente es po, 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 y las raquetas a la velocidad que van tienen diferentes sonidos. ¿Eso significa que le tenemos que pegar a todas las bolas? No, no todas las bolas son objeto de pegarle fuerte. La mayoría, para ganar, para adelantarte, hay que pegarle con toda la potencia y tener la iniciativa. Pero cuando tienes la iniciativa y finalizar el punto, igual subes a la red y no hay que pegarle fuerte, hay que simplemente hacer una drop shot o una dejadita. Es decir, para los entrenamientos viene muy bien tener una raqueta que produzca un sonido. Si tú vas a practicar un golpe defensivo con potencia para poder meterte en el punto, necesitas saber si ese golpe lo has pegado potentemente, y una raqueta con sonido te puede ayudar.